Osmosis yw trylediad moleciwlau dŵr o ardal o grynodiad uwch i ardal o grynodiad is trwy bilen athraidd ddetholus. Mae dŵr yn symud o ardaloedd lle mae dŵr mewn crynodiad uchel i ardaloedd lle mae'r dŵr mewn crynodiad isel trwy bilen athraidd ddetholus. Mae symudiad gwir dŵr yn dod i ben pan mae'r ddwy ardal gyda chrynodiad cyfartal o ddŵr. Cofiwch, mae dŵr yn dal i symud, ond mae'r symudiad yn gyrfartal yn y ddau gyfeiriad. Rydym yn dweud bod y sefyllfa mewn equilibriwm. Dyma rhai pwyntiau allweddol byddwch angen deall ynglŷn ag osmosis. Sampl o ddŵr pur yw'r crynodiad uchaf bosibl o ddŵr. Pan mae hydoddyn, fel halen, yn cael ei ychwanegu i dŵr pur, mae'r crynodiad dŵr yn mynd i lawr. Felly bydd ardal gyda dŵr pur, sef crynodiad uchel o dŵr neu crynodiad isel o hydoddyn, yn treledu i ardal gyda dŵr hallt, sef crynodiad isel o dŵr neu crynodiad uchel o hydoddyn, trwy bilen athraidd ddetholus. Mae bilen athraidd ddetholus yn bilen sydd yn gadael moleciwlau dŵr i fynd trwyddo, ond dyw e ddim yn gadael moleciwlau hydoddyn i deithio drwyddo. Heb bilen athraidd ddetholus, mae osmosis methu digwydd. Mae cell bilen yn ymddwyn fel bilen athraidd ddetholus oherwydd mae'r moleciwlau dŵr yn ddigon bach i deithio trwy'r cell bilen ac yn ychwanegol mae yna fandylliau arbenigol gyda'r enw aquaporins sydd hefyd yn gadael dŵr i deithio drwy'r gell bilen. Peidiwch â ffoni, mae dim ond angen cofio bod y gell bilen yn bilen athraidd ddetholus. Os rydych yn cofio, mae celloedd planhigyn gyda gwagolyn sydd yn gwthio yn erbyn y cellfur pan maent yn llawn dŵr. Os byddwch yn rhoi cell planhigyn i mewn i hydoddiant sydd gyda chrynodiad dŵr is na'r cynnwys y gell, bydd dŵr yn gadael y gwagolyn a'r gell trwy broses o osmosis a bydd y gwagolyn yn tynnu nôl o'r cellfur. Bydd y gwagolyn yn ail-lenwi gyda dŵr pan maent y gell mewn hydoddiant sydd gyda chrynodiad dŵr uwch na'r cynnwys y cell. Byddwn nawr yn edrych ar arbrawf sy'n dangos beth sy'n digwydd pan fyddwn yn rhoi celloedd planhigyn mewn crynodiadau gwahanol o ddŵr. Y nod yw darganfod beth yw crynodiad dŵr y tu mewn i'r gell. Wrth fesur yn newid y mas dribed i tatws cyn ac ar ôl ei gosod mewn hydoddiannau a chrynodiadau dŵr gwahanol, gallwn gael y canlyniadau canlynol. Gallwch gael graff tebyg mewn cwestiwn arholiad, ond dim ond gyda chyd-destun gwahanol. Mae'n bwysig eich bod yn gallu dehongli'r canlyniadau, disgrifio'r cyfeiriad y mae'r dŵr wedi symud iddo, a bod yn barod i ddefnyddio'r holl derminoleg gywir ynglŷn ag osmosis. Os yw mas y tatws wedi codi ar ôl bod yn yr hydoddiant, yna mae gan yr hydoddiant grynodiad dŵr uwch i gymaru ar tu mewn i'r cellwydd tatws. Mae'r dŵr wedi symud i mewn i'r cellwydd tatws drwy bilen athraidd ddetholus y cellwydd mewn proses a elwir yn osmosis. Y term gwyddonol am hydoddiant sydd â chrynodiad dŵr uwch na chynnwys y gell yw hydoddiant hypotonig. Os yw mas y stribed tatws wedi mynd i lawr, yna mae gan yr hydoddiant grynodiad dŵr is o gymaru â chynnwys y cellwydd tatws. Mae'r dŵr wedi symud allan o'r cellwydd tatws trwy bilen athraidd ddetholus y cellwydd tatws, trwy broses a elwir yn osmosis. Y term gwyddonol am hydoddiant sydd â chrynodiad dŵr is yw hydoddiant hypertonig. Os nad yw'r mas wedi newid, yna mae hyn yn golygu nad oes symudiad gwir dŵr wedi digwydd ar draws bilen athraidd ddetholus y gell trwy osmosis oherwydd mae mewn equilibriwm. Rhaid i hyn olygu bod gan yr hydoddiant yr un crynodiad dŵr ar tu mewn i'r cellwydd tatws, a gelwir term gwyddonol ar gyfer y math hwn o hydoddiant yn isotonig. Ynglŷn â chelloedd anifeiliaid, oherwydd nad oes ganddynt cellfur, mae'n golygu y gall gosod cell anifail mewn hydoddiant hypotonig fel dŵr pur a chosi i'r gell i fyrstio.
Yn y fideo nesaf, byddwn yn edrych ar gludiant actif.